Паянхи студентсем валли пӗтӗм алӑк уҫӑ. Хастарлӑх ҫеҫ пултӑр. Шупашкарти апатлану технологийӗн тата коммерци техникумӗн студенчӗсем Францире практика тухнӑ. Унта вӗсем мӗне вӗреннине тата малашлӑхри тӗллевӗсем ҫинчен пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӗлет. Ҫак ҫӗршывра круассанпа багет тата тутлӑ яшкасемпе салатсем ҫиме кӑмӑллаҫҫӗ. Шапа урисене вӗсем деликатес вырӑнне пӗҫереҫҫӗ. Кашниех ӑнланчӗ те пуль еплерех ҫӗршыв ҫинчен сӑмах пынине. Паллах, Франци. Унта пулса курнӑ Чӑваш Ен студенчӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, эпир апата вӑй-хӑват илмешкӗн ҫиетпӗр пулсан, Франци ҫыннисем ӑна хоббипе, искусствӑпа тата йӑпанчӑкпа танлаштараҫҫӗ. Техникумра вӗренекен тӑватӑ студент тата вӗренсе пӗтернӗ икӗ ҫамрӑк Мишлен категорине илнӗ ресторанта ӗҫлесе курнӑ. Вӗсенчен пӗри Алексей Максимов. Вӑл ют ҫӗршывра пурӑнакансем апата тутлӑхлӑ хутӑшсем ярса техӗмлӗрех тума пӗлеҫҫӗ тет. Какай вара юнлӑрах пулсан чаплӑ шутланать. Францире пурӑнакансем кӑвакарчӑн какайне ҫиме юратаҫҫӗ. Ҫак какайсене усрама ятарлӑ фермӑсем те хатӗрлеҫҫӗ. Эпӗ те вӗсене пӗҫерме вӗрентӗм, тутанса та пӑхрӑм. Какайӗ чӑнах та питӗ ҫемҫе те тутлӑ. Анчах та вӑл кӑвакарчӑн пулнине аса илетӗн. Эпӗ ҫак кайӑксене тек ҫиместӗпех. Мана хатӗрленӗ апат та кӑмӑла каймарӗ. Халӗ каччӑ Шупашкарта та Мишлен ҫӑлтӑрне тивӗҫлӗ ресторан уҫма ӗмӗтленет. Алексей повар вӑрттӑнлӑхӗсене пӗлесшӗн тӑрӑшнӑ пулсан Никита Анисимов вара официант ӗҫне тӗпченӗ. Виҫҫӗмӗш курс студенчӗ француз чӗлхине ҫур ҫул хушшинче вӗреннӗ. Ҫавӑнпа та ют ҫӗршыври ресторанта пыран килекенсенчен хӑех саккас илме тӑрӑшнӑ. Кӑҫал та вӑл практикӑна Францине кайма ӗмӗтленет. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Юлия Важенина, Сергей Адушкин.